وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا. حديث 22 قال برا بحثي توبة كعب كري مالكية دمج غزوة تبوكي تخلف كيلو باش بماي غزوة تبوكي الصالة نهيل هجري بي پیغمبری علیه الصلاة والسلام في صالة دا غزوة رومي كر روم هيگل سر دين نصارى بين دم پیغمبری علیه الصلاة والسلام گله بی اوانه خواکم کری و اوی تنه دی شر بسرمانا کن. پیغمبری علیه الصلاة والسلام غزوة وان کر چو 20 شوا ما التبوک پاشی زوری و اب غزوه هنه گلی برا السر دمه که بی دمه گهشتنا برهمی بی. هر وصا منافق و حج دنیایت کر گلک منافق ما نچون غزوه تبوکی هندکش بر برهمت خو هندکش بر گرمه. مسلمانت خالص و رازگو در کتن طریق خود تعالی دا الا كعب كره مالکی و هندک دی تخلف کر. اوی تنه ایماندارت رازگو خالص بین اوانا چه تخلف چه پاجوامان نکر بید چه غزوه دا. عن عبد الله بن كعب بن مالك عبد الله كره كعب كره مالكي وكان قائد كعب. طبعا رب العالمين القرآن ده بحث فانات كت وعلى الثلاثة الذين خلفوا يعني أو هر سيكت تخلف كرين نهاتين چي نهاتين غزوة تبوك. عبد الله كره كعب كره مالكي بيج وكان قائد كعب أبهن قائد كعب بقائد أو أبي دسته ايكي بگرت و ببت. وكي ابن أمي مكتوم هاتي ده پیغمبري عليه الصلاة والسلام قلت إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد يعني كسك نينا دسته ما بگرد. عبد الله كره كعب كره مالكي قائد بي قائد أبا بيت كفت بيش يا ايكي من بنيه حين عميه اش عيالت وي أبا قائده بي يعني أبي دسته بيت گرد برود إنا اش بچي كد بي چكي كعب كره مالكي كوره بي. قال قل سمعت كعب بن مالك يحدث حديثه أن حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. بجد ما قول كعب كره مالكي بي بحثت كر أو صحبته أخرى دم تخلف كري تخلف يعني باج و ماي بعذر وناتشوي غزوة تبوك. بجد بحث اخوات كر بجد قال كعب لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها قط. من تخلف باج ومان نكره الچه غزوة الچه معركة أو پیغمبری عليه الصلاة والسلام كرين إلا غزوة تبوك إلا شر تبوك. كعب كره مالكش مجاهد بي و پشک دارید همه غزوات عادت که ریک خود تعالی ده و نما چه غزوة إلا غزوة تبوك سالانه شر رومه غير أني قد تخلفت في غزوة بدر. دي نبت غزوة بدر أبيش متخلف کرد چابي غزوة تبوك پیغمبر نبو شری چوبی مشرکا قریشی ها بسرمان در خست بینش باجه روانه اخبار گهشت پیغمبری علیه الصلاة والسلام و ابا سفیان یه کاروانیه که و در کتی یه کاروانیه که در کتی پیغمبری علیه الصلاة والسلام 300 و تشتک ظلام گل خبرن بس ویا کاروانیت قریشی ها بگیرن هندک حشتر بارکری بین شامه تاتن و اف حشتری تنه داچنن مکه هت مدینه راد بوری پیغمبری علیه الصلاة والسلام 300 و تشتک ظلام گل خبرن و چو داریک عیر عیر یعنی کاروانی ابا سفیانی بگیرن نه چو بی شری چونکه اهل مکه او در خست بینش مال وانش باجر وانش برهنده پیغمبر علیه الصلاة والسلام داچت ضربه کل وانا داد پیغمبر درکت علیه الصلاة والسلام هفته حشتر القلبين و دو حسب و عده که چکه که کم بله رب العالمین وصا حسکر ادنا بین وانا وانا دا شرچی بی. ابا سفیان گلی بی قائده کاروانیا گوته اوه تنه بسرمان درکتین ده پیشیل وانا گیرن رابی ریکا خوا گهارد بو ساحلی بو بر بحره و هنده قریشی بلس فره کرن دا خوازه هاریکاریا کرن گوته توارا مبر قریشی ها مزنت خوا کم کرن کبارا و زعما و شریفت خوا کم کرن نزیکی 900 بو 1000 ظلام پیغمبر علیه الصلاة والسلام 300 و تشتک بین. Derketin wekî Xwedê Teala gotî xeracû. Derketin betara we rîa ennasî. Derketin bo xwemezirkirin û rîmetî û ev tenê we yesuddûne an sebîlîllah. Ji rêka Xwedê derketin. Taban karwanî xilas. Karwanî xilas neketin destê Bisilman. Eba Cehelî got wellahî em nazivirin. Heta em çine Bedrê û em bimînin li Bedrê û em hêştira ser jêkin û em ereqê vexwin û zadî bixwin û bila ereb guh li nav û dengê me bin. Û da ji me bitirsin. Ev ê tenê hatin. Piştîngê Bisilman beramberî wan sekinîn, gehiştine Bisilmana sala duwêş hicretê bî, roja hevdêş Remezanê, şerê Bedrê. Xwedê Teala wehy bo pêxemberî firê kir. Gotî Ennî me'ekum fethebbitu ellezîne amenû seulqî fî qulûbî ellezîne keferû rru'be. El vêrê Ke'bê kurê Malikî neçûbî, çikî pêxember nebû şerî çûbî. Bo rêgiriyê li karwaniya, belê wasa çêbî şer çêbî. Xwedê Teala sebat da Bisilmana. Ennî me'ekum fethebbitu ellezîne amenû. Sebat da îmandara. Gotê fadrîbû fewqel e'naq wedrîbû minhum kulle benan. Bisilmana heftê ji wana kuştin û şehmizar bîn û her wasa rî reş bîn û şikestin û Pêxember aleyhisselam çû ser kelexê wana got ya filanê kurê filanî gazî wan kir. Navê wana got we dît ew we'da Rabbê me dayî min heq bî. Û Xwedê Teala Bisilman bi serê xistin. Veca Ke'bê kurê Malikî got tenê ez xezwa Bedrê mabîm welem yuateb ehedun kesê muatebe gazindeş min nekirin. Welem yuateb ehedun texellefe anhu yanî kesekî gazindeş wan nekirin evê neçûn şerê Bedrê. Boçî çikî çikî Bisilman neçûbîn şerî, çûbîn rêkê li karwaniya bigirin, gotê kesê îtab û gazinde nekirin ji wan ew ê nederketî. İnnemâ xerace Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem vel muslimûne yuridûne îre Qureyş. Gotê Bisilman derketibîn hîngê ewana diya îr yanî karwaniyê Qureyşê wekî me gotî Ebû Sufyan ji Şamê da çite Mekkehê di Medînê re borî. Hetta cema'allahu teala beynehum ve beyne aduhim ala gayrî mi'adîn. Xwedê Teala wesa hez kir ku Bisilman û kafir gihandine êk bê mi'ad, bê jivanê herbê. Belê wesa çêbî Rebbil Alemîn Celle Celaluhu Bisilman bi serê xistin 300 û tiştek ser hezar kes e. Li gel quwet û hêz û şiyanê wana Rebbil Alemîn ew kafir şikandin. Xwedê Teala got ve leqed nasarakum bi bedrin ve entum ezille. Yanî min li Bedrê hîn bi serê xistin hema hîn bê quwet û bê şiyan bîn. Xwedê Teala nusreta wan da. ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة قلت أس حاضر بين قلب صرمانا شوا عقبة حين تواثقنا على الإسلام دم ما أحد بيمان داي إيك السر إسلامي ما أحب أن لي بها مشهد بدر وبمن أف حاضر بنا هني بدري خوشتر بي وإن كانت بدر أذكر في الناس منها قلت ولو هر چند خلق پتر بحث شر بدريت كن بس بو من أبا هني خوشتر بي بدري فكان من خبري حين تخلف عن رسول الله. دي بحث خواكت بحث تخلف و پاش خواكت دم نچوي شر رومي الغزوة تبوكي قلت أني لم أكن قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنه في تلك الغزوة. دەستپێکێ کەعبێ کوڕێ مالک یەوەی پیر بی یە کوورە بی یە بەحسی خوت کرد ڕاستیژە ڕاستیژێک یعنی گەلە گەلەک نەخۆش بی بووانە حاوەکتە خودت تعالی گوت وضاقت عليهم الأرض بما رحبت. يعني اف ادري هنه برفرهیا خو بر پیوانه تنگ بی. پنجی روژا پیغمبری هجرتا وانا کرد علیه الصلاة والسلام. 40 روژا گل ناخفت روژا چلی جوابوانا فرق کرد گوت ابت جنکت خوش خودیر کرد. گلک گلک موقف نخوش بی. صلاوت کردن کسی جوابوان ندا. هر سه بین دو مانن مال و بس گیرین. کعبه کره مالکی جحیل بی. گوت اچوم سیکه. اچوم گوت کسی برای خال من نده. حتی ملکی غسانه. نامک نویسی بو کعبه کره مالکی گوت ورب گهمه. گوت ام دیتا پشکدار کردن خیر و خیرات خدا. ما گلی بی حوال تا پشتا خواه دایده. وکی کعبه کره مالکی بید اوه مصیبتک و بلاک دی بی بو من. وجاد بحثي خوكت فكان من خبري يعني جدنگو باسد من حين تخلفت عن رسول الله. دم من تخلف كري چي؟ اشبامان القلب صرمانة غزوة تبوكي. Ennî lem ekun qet eqwa wela eysera minnî hîne texelleftu anhu fî tilkel xezwe. Hindî ke ez bîm, çi dema ez wekî Got çi dema ez wekî vê xezwa Tebûkê quwet û şiyan nebîm. Yanî li vî serdemî ez ji hemî serdema bi quwettir û şiyantir bîm û berdestfirehtir bîm, demê min texelluf kirî ji vê xezwê. Wellahî ma cema'tu qebleha rahileteynî. Wellahî çi cara berî vê xezwê, çi cara min du rahil nebîn, du hêştir nebîn. Hetta cema'tuha fî tilkel xezwe. Di vê xezwê de min du hêştir jî hebîn. Yanî min tiştek hebê ez lê siyar bim û biçim. Welem yekun Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem yurîdu xezweten illa werra bi xeyrîha. Gotê Nebî Pêxemberî aleyhî selatû weselam viyaba biçite xezwekê illa dal ber me berzekiti bi xeyrî wê bi rêkek yanî xitêt me'rekê û şerî diyar nedikirin. Hetta kane tilkel xezwe. Hetta biye eva henê biye ev xezwe henê fexeza fexezaha Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem fî herrîn şedîd. Misilmana ev xezwe kir Herreka şerîf, Xezwa Tebûk. Yanî di wê xezwê de bêjt ez eqwa wela eyser yanî qeweta bedenê min û min dû rahîl hebîn çi xezwa de min dû wisa nebîn. Bi ceş adetê pêxemberî bî aleyhîsselam erwa geyranî de bi xîlafî wê bû me diyar kir rêkekî. Mana çi ye? Ji hîkmeta wê bî xitê me'rekê diyar nedikir. Meselen çawa bî? Eger bo cinûbî çûbana Da wesa nîşan dide bo şîmalî çi. Eger bo şerqê çûba da wesa nîşan dide bo xerbê. Heta dijmin bi ser esrarê wan hen nebîn. Îla di xezwa Tebûkê de nebit, Pêxemberî aleyhî selam emrê wan kir, bi wan diyar kir. Got ev xezwa henê di demekê gerim de ne û demê gehiştina qesbil germê digehin û demê kislanî ye û demê tembelî ye û vê sehrahê Vê sehraa henê û rêk dîr e, rêk dîr e û dijmin gelek e, ewana hêzeka mezinê kom kirî û cêşa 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 wana gelek e. Pêxemberî bi wan diyar kir, Westeqbele seferen beîden we mefazen. Mefaz yanî sehra. Gotê sefereka dirêj û sehraka dirêj a li pêşiya me. Em dê derkevin cih dirêj e. Westeqbele adeden kesîra. Yanî em dê pêşiya dijminekê mezin kirin ji Romê. Ve şerê Romê bî. Fecella emrehum lilmuslimîn. Ha? Nexweşiyê di vê rêkê bo bisurmana diyar kirin. Fecella emrehum lilmuslimîne liyeteheb liyetehebu uhbete xezûwihim. Da xwe hazir kin, hazirkirinek bo xezwê. Nexweşî bi wan got, te'b û zehmet bi wan got, rêk dîr e, dijmin gelek e, li germ e. Fe exberehum biwecihîm. Û bi wana got ka dê kî ve çin. Biwecihîm yanî berê we dê li kî ve bit. Ellezî yurîdu, ew ê pêxemberî vîya aleyhî selatu weselam. Welmuslîmûne me'a Resûlîllahî sallallahu aleyhî weselem kesîrun la yecme'hum kîtabu hafizîn. Bisilman jî gelek bîn. Nayê te komkirinê ê kîtabekê de bimvîsî tu ji ber ket. Yurîdu bîzalîk ed-dîwan. Yanî ew ê tu wana vêt di dewawînekê de di kutubekê de bimvîsî sehabe jî sehabe jî gelek bîn. Û derketin. Derketin, bisilman derketin kes nema. Ji bilî minafiqa sê zalamê dî Ke'bê kurê Malikî, Murarê kurê Rebî'î, Hîlalê kurê Umeyyeyî. Ev e her sê îmandarê di xalis bîn. Bes evana texelluf kir ji ber emrekê Xwedê Teala viya. Pêxember derket aleyhî selam selam berê xwe da Tebûkê û çû. Ke'bê kurê Malikî got Pêxemberî aleyhî selat selam xwe hazir kir, cêşa bisilmana xwe hazir kir û derket. Qale Ke'bun feqelle raculun yuridu en yeteghayyebe illa zanne enne zalike seyexfa. Bêjit Ke'be dibêjit Yanî kêm zalamê ji wan ewê di viyane xwe bihêlin, xaîb bibin, îlla ewana ew hizret kir ku ew dê êne veşartinê. Hindî cêş gelek e cêşa bisilmana. Got yanî em neçin ji me nahesin. Çunku alem gelek hemû dil mala xwarîn û xwarê. Ma lem yenzil fîhî wehyun min Allahî. Yanî ew dê êne veşartinê, kes halê wan nizan ku ev e neçûne, îlla ew nebit eger wehyî derheqê wan de bête xwarê. Pêxember derket aleyhî selatu weselam. Ve gaza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tilkel gazveti hîne tabeti thimar ve zilalu. Wî demî derket demê berhem gehiştî. Demê sîber xweş. Fe ena ileyha es'aru. Hindî ki ez im Ke'bê dibêjit. Ez bo vê derketê es'aru. Pitir meyla min çû. Ez derkevim. Min ji viya ez lezê bikim. Fetecehheze Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem vel muslimûne me'ehu. Bisilmana û pêxemberî xwe hazir kir. Ve tiftu exdû. Hema min ji her roz pêdê digot lîkey etecehheze me'ehu. Hema ez ê sibe xwe hazir kim ez ê li gel çim. Feerci'u ve lem eqdi şey'a. Min digot ez ê sibe derkevim, ez ê çim, ez zivirîm ve min çi nedikir. Ez nediçûm. Ve eqûlu fî nefsî ena qadirun ala zalike îza eredtu. Ka'bî digot, Xwedê jê razî be, digot min digot nefsa xwe. Min şiyanê derketina xezwa Tebûkê heyn, eger min ev çeve çende bivêt. Her car digot ez ê çim. Her car eve hinde delîl e vêt însan lezê di emelê salih de bikit. Însan lezê bikit û biçit. Min digot ez ê çim, min xwe hazir dikir, paşî ez neçûm. Felem yezel zalike yetemada bi heta istemerra bin nasi el cid. Bişt ev çenda henê yani ez ê sibe çim ez ê xwe hazir kim yetemada bi dirêj bîl gel min. Heta istemerra bin nasi ciddu. Heta alem misir bî cidî bî alem derket. فأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم غاديا والمسلمون معه. Bîst pê de bisilman derket û pêxember jî gelêk derketin. Welem eqdî min cihazî şey'a. Min çi nekir bû hazirbîna xwe. Ebed. Hemû ez mam. Thumma ghadawtu feraca'tu. Spêdê ez hatim ez zivirîm welem eqdî şey'a. Min çi nekir. Felem yezel zalike yetemada bi hetta esra'u ve tefarata el-ghazû. Ev çende berdewam bî li gel min dirêj bî ez ê çim û ez naçim dodil bî. Hetta tefarata el-ghazû. Tefarat ey teqeddeme el-ghuzatu. Hetta ew ê şer şerker cêşa bisilmana pêş ketin û biçin derketin. Fehememtu en ertehile feudrikehum. El vêrê ji Ke'bî got min kire dilê xwe ez biçim û ez bigehime vana. Min kire dilê xwe ez biçim. Feya leytenî feeltu. Ev ê pîratiya xwe de, koratiya xwe de yê dibêjit xwezîka min hûn kiriba. Thumma lem yuqedder zalike li. Paşê Xwedê Teala çende bû min nenivîsîbî, nekiribî qedera min, ez neçûm. Fatiftu îza xerectu fî nnasî ba'de xurûcî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem. Vêca min ji dest pê kir. Demê Pêxember çû ez ji derd ketim nav alemê de yehzununî ennî la era lî usweten. Ez bi xemit ketim. Min nedidîtin çu qidwe bixwe di vê çendê de. Û min nexweş ez tenê mam. Min çi qidwe di vê meselê de nînin. Illa ricalen mexmûsen alen nîfaqî. Illa zalamek mexmûs yanî tometbar. Yanî muttehem bi diriyatiyê û nîfaqê. Çimkî minafiq gele neçûn. Here tu sehke suretê Tewbe çend Xwedê Teala dit yehlîfûne bîllahî yehlîfûne bîllahî minafiqa direw kirin. Dê nûke bû meyt. Wextê pêxember ji xezwê zêviriye çawa minafiq hatin direw kirin û sînd xwarin. Got illa zelamekî tometbar bi nîfaqê nebit ew neçû. Ew raculen mimmen azerallahu Teala min el-duafai. An tê nebit zelamek Xwedê Teala bi uzr deyna diş mirovê lawaz û zeîf. Welem yezkurunî Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem hetta beleget Tebûk. Û bîra pêxemberî wan ji li min nehat heta pêxember gehişte Tebûkê. Gehişte Tebûkê. Wextê gehiştî feqale ve huve calisun fil qewmî bi Tebûk. Dibêje sohbetê ser Ke'bê kurê Malikî. Dê pêxember aleyhî selatû selam pisyara wî kir. Pêxember li Tebûkê rîniştibî aleyhî selatû selam. Gotê eyne ew ma feale Ke'b ibn Malik. Yani Ke'bê kurê Malikî çi dikit? Ka Ke'bê kurê Malikî? Feqale recul min benî Selîmete. Zelamekî ji benî Selîmeyê çi kir? Viya wî bişkêne. Got ya Resûle hebesehu burdahu ve nezeru fî îtfeyhî. Got ya Resûlullah eh yê men'e kirî hebesehu burdahu yani ava wî ya tazî ve nezeru fî îtfeyhî. Û berê xwe danay bû libasê wî yê spî. Ava tazî û cilkê wî yê spî yê paqiş ew ê texîr kirî. Mana çî? Yê mayî xwe ve û xweşiyê xwe ve nehat. Muadê kurê Cebelî dîfa jê kir. Feqale lehu Muad ibn Cebel bi'se ma qulte. Pîstirîn tişt bî te gote. Gote wî zalamiş ji Benî Selemeyê. Pêxember bêdeng bî. Gotê Wallahi ya Resûla ma elîmna aleyh illa xeyra. Got ya Resûla wallahi em çi ji Ke'bê kurê Malikî nizan illa xêrê. Fesekete Resûlullahi sallallahu aleyhi ve sellem febeynema huve ala zalike la'a raculen mubeyyidan. Yezûlu bihi serabu. Nabeynekê de hosa bî, Pêxemberî aleyhî selat we selam zelamek dît. Zelamek dît mubey yanî beyaden yezûlu bihi serabu min beîd. Zelamek dît mubeyaz. Yanî cilkê spî li ber xwe kiribî. El bêre we nezeru fî îtfey yanî berê xwe dana cilkê li ser milê wî û libasê wî. Yanî bejn û bala xwe ve mijîle. Vedet nabeynekê de Pêxember li Tebûkê rîniştî bî berê xwe dayê zelamek hat. Zelamek hat mubeyyidan yanî cilkê spî li ber bîn yezûlu bihî serabu yanî yeteherrek ka çawa serab ew e gelî bira wextê li havînê tu li ser şarî çê ya ji te ve gerêt avê li pêşiya te ne ahosa ne tu dibêjî aveka te hejit tu çê nêzîk Çi çi gerêt avê nîne. Bi ca got yezûlû bihî serab. Feqale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem kun eba Xeysemete. Pêxemberî got eve bibit eba Xeyseme. Eve ji fîraseta pêxemberî bî aleyhî salatu vesselam heta rêveçûna sehaba ji nas dikir. Feîzâ huwe Ebû Xeysemetul Ensarî. Evê henê Eba Xeysemetul Ensarî bî. Ve huwe ellezî teseddeqe bi sa'î temrin hîne lezemehu'l munafiqûn. Eve ew bî Ew ê kulmek ji qespa kirî sedeqe demê Pêxemberî eleyhî selatû weselam gote alemê xêra bikin û sedeqa bidin hindeka gelek tişt înan. Eba Xeysemey feqîr bî kulmeka qespa îna. Got ev ji ber Xwedê Teala min çi tişt dî pê çênabit. Minafiqa çi lê kir? Ellezîne yelmîzûne el-mutewwi'îne minel mu'minîne fi's-sedaqatî wellezîne la yecidûne cuhdehum. Ev behsê wan e. Yanî ta'n ta'n Eba Xeysemey dan. Eva hosa şer û nexweşiya di riya minafiqa ser ehlê xêrê hosa ne. Ta'na li wana did. Ji ber hindê cihê vana li derekatê di cehnemê ye. Hîne lezemehu l-munafiqûn. Textê lûme û ta'an minafiqa lê dayê. Demê saeka qespa îna dî. Ke'b çû ser suhbeta xwe ve. Qale felemma belegenî enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem qed teweccehe qafilen min Tebûk. Hazara bethî fetiftu etezekkeru'l kezibe. Demê gehiştî min. Ke'b dibêje demê gehiştî min. Pêxember aleyhî selam weselam dê zivirit ji Tebûkê. Hazaranî bethî yanî def min hazir bî beth yanî xem. Fetiftu etezekkeru'l kezibe. Bazî bi xem kevim. Ez neçûme şerê Tebûkê. Pêxember dê êt. Xem li dev min hazir bîn. Ez ê hizirê xwe dikim, ez direwa li pêxemberî bikim eleyhî selat weselam. Hîne etezekkeru l-kezibe. Ve eqûlu min digote xwe bîme exrucu min sexetî xeden. Ez ê sibehî çawa ji torebîna pêxemberî derkevim. Yê hizirê xwe dikir, dê çi izra bû pêxemberî bêje sibehî eleyhî selat weselam. Westeînu ala zalî bi kulli zî re'yin min ehlî. Û min daxwaza harîkariyê bi vê çendê ji hemî xwedanê têgehiştî û xwedanê di boçûna ji ehlê xwe kirin. Felemma qîle inne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem qed ezelle qadimen. Demê gotîn eve pêxember aleyhi salatu selam nêzîke yêt êt. Nêzîke yêt êt. Pêxember aleyhi salatu selam. Vicavî her hizirê xwe dikir. Ez çi bêjimê? Ez çawa ezrê bi xwe deynim? Zahe annil batilu. Wextê got pêxember hat nêzîk bî, batil û direw û xîlaf ji ning min çûn nema. Heta araftu ennî len encu minhu bi şeyin ebeda. Heta min wesa zanî ez bi çi tiştî ji pêxemberî xilas nabim eleyhî selatu weselam. Feecme'tu sidqehu. Vêca hema min rastgoyiya xwe kom kir û min kir di dilê xwe de we li ser rastiyê kom bîm. Min got ez dê rastiyê bo pêxemberî bêjim sibehî eleyhî selatu weselam. Ez çi xîlafê li gel nakim. Ve sebbehe Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem qadimen. Roja dî Pêxember aleyhi ve sebbehe yanî esbehe. Pêxember aleyhi salatu weselam hat qadimen hat. Ve kane îza qadime min sefer bede'e bil mescid. Demê Pêxember aleyhi salatu weselam ji xezwekî seferekê hatiba destpêkê da çite mizgeftê ferake'e fî rek'eteynî thumme celese linnasî. Da du rik'ata sunnet kit û darîn te xwarê lef alemê felemma fe'ele zalike demê Pêxember zivirî aleyhî salatu weselam hatî mizgeftê du rik'at kin rînçtî xwarê felemma fe'ele zalike ca'el muxellefûne ye'tezirûne îleyhî wextê li mizgeftê rîniştî çûne def Pêxember el muxellefûn evê texelluf kirîn evê paş vemayniş xezwa Tebûkê ye'tezirûne îleyhî herêkê uzrek bo xwe digot ve yehlifûne lehu û bo sûîn didixwarin. Ve kanu bid'an ve semanîne reculen. 80 û tiştek zelam bî. Ev ê neçûn çûn izr bi xwe dixwestin. Feqebile minhum elaniyetehum ve bayehum ve istexfere lehum. Pêxemberî ji wana qebîl kir, aşkirayî wana bey'e da û taleba îstixfara bi wana kir ve wekele serairehum ilallahi teala. Bes esrarê di vana ka çi dilê van dane pêxember nizan bo Xwedê Teala hêla. Dûr gehişte Ke'bê kurê Malîk. Dûr gehişte kurê kurê Malikî, Ke'bê kurê Malikî gotî heta cî'tu. Heta ez jî çûme deve. Ez çûme deve. Panê wê li pisyara vî kirbî. Fesellemtu heta cî felemma sellemtu tebesseme tebessumel mugaddabî. Ke'bê kurê Malikî çû mizgeftê dît pêxember çû silav kirê. Pêxemberî aleyhî selat û selam girnijî girnijîneka torebînê. Ji vî aciz bî. Thumma qale teal. Gotê were xwe nêzîk ke. Ci'tu emşî heta celestu beyne yedeyhî. Ez çûm heta sirîştime xwarê li pêşwey feqale lî ma xellefeke elem tekun qed ibta'te zahreke. Erê ya Ke'b çi tiştî wel te kir? Tu texellefê bikî, tu paş ve bimînî, tu neyê xezwa Tebûkê. Erê ma ne te kirîbî zahreke yanî dewarê xwe, hêştirê xwe ew tiştê iştereyte rahileteke. Ma ne te hêştirê xwe hebîn te kirîbîn. Qale qultu ya Resulallah inni wallahi lew celestu inde gayrike min ehli dunya le raeytu enni seaxrucu min sexatihi bi uzrin. Ke'bî gote Pêxemberî aleyhî selatu weselam wallahi ya Resulallah eger ez li dev kesek dî rînim xwarê ji bilî te ji ehlê dunyayê Ez ê bînim, ez ê çawa xweş nerazîbîn û tûrebîna vî xilas kim. Bes leqed u'tîtu cedela. Û Xwedê Teala jî ki ya dayî min cedel yanî çi? Yanî rewanbêjî û lew'axiftin û înandina uzra. Welakinnî wellahî, belê hindîke ez im, ya Resûlullah, leqed elîmtu leîn heddestuke el-yewme hedîse kezîbîn. Û ez ê bi yeqîn dizanim ya Resûlullah, eger ev rû ki ez gel te baxivim, axiftina direwê ez bikim, Terda bî ennî, tu dê bi va direweş min razî bî. Û Xwedê Teala u'tîtu cedelen. Cedel û nîqaş û şehrezayî jî ka dayî min. Û ez dişêm direwa bikim te razî bikim ez boçî nehatime. Bes çi got leyuşîkennallahu yusxituke aleyye. Ema nêzîk e Xwedê Teala vija te ji min aciz bike. Heke min direw kir Xwedê dizane tu nizanî xeybê. Ve in heddestuke hedîse sidqin tecidu aleyye fîhî innî leercu fîhî uqbiyallahu azze ve celle. Got eger ez bo te baxivim û te bêjim axiftineka rast tecidu aleyye fîhî yanî texdabu aleyye axiftina rast ez bo te bêjim ya Resulallah tu dê ji min aciz bê tu dê ji min tûre bê. Bes ez rica û hêviya bi xwe ji Xwedê Teala dixwazim ev bi dîv de Xwedê Teala bo min xêrê û başiyê bînet. Ez dê rastiyê bêjim. Wellahî ma kana lî min uzrîn. Wellahî ya Resûla min çi uzr nebîn. Û demê ez paş ve mame û ez xwedan hêz û şiyan bîm. Min du hêştir ji hebîn. Bes ba ez ê bo te rastiyê bêjim. Ez direwê nakim. Gotê wellahî ma kuntu qet aqwa wela eysere minnî hîne texelleftu anke. Got wellahî çi dema ez hindî wî demî bi hêz û şiyan nebîm. Demê min paşveman kirî ji xezwê we nehatî. Feqale Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberî got ema hada feqet sedeq. Got hindî ev ev yê rast got. Fequm heta yeqdiyallahu fîke. Gotê rabe here heta Xwedê Teala hukmekê derheqê te de dîntiqarê. Ve thara ricalun min benî Selîme. Zalamêt benî Selîme aciz bîn. Benî Selîme. Fettebe'ûnî feqalû lî. El dît min hatin demê min ho gotî. Gote min. Gote min. Wallahi ma alimnake eznebte zenben qebla hada. Got wellahî em nizanin te gunehek kir bit berî vê. Leqed ecezte fî ella tekûne i'tezerte ila Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem. Erê ma te pê çêner bî tu ji şiwana bê. Evê tu bixwe ezrekî bîne bo Pêxemberî aleyhî salatu ve sellem bîma e'zere ileyhil muxellefûn. Demê ew kesê dî ew ê paş ve mayne ew 80 û tiştek zalamê uzr bixweyna dî. Tu ji da uzrekê bixweynî. Feqed kane fîke zenbe zenbeke îstîxfaru Resûlillah. Feqed kane kafîke zenbeke îstîxfaru Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem leke. Got hema besî te bî. Têra te hebî îstîxfara pêxemberî bû te aleyhî salatu vesselam. Manê Xwedê Teala got îstexfir lehum ew la testexfir lehum in testexfir lehum seb'îne merre felen yexfirallahu lehum. Ew 80 mirove hatin. Hindeka direw kirin. Hindeka uzrê dibê binema înan pêxemberî taleba îstîxfara bû wana kir. Got hema dabû te ji kit besî te hebî ji guneha te. Qala fe wallahi ma zalu yu'annibuni hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fe ukezzibe nefsi. Got berdewam ma zalu yani zalamê Benî Selîme berdewam yu'annibuni lûmeş min dikirin. Heta wel min kir min diviya ez bizivirim. Biçim dev Pêxemberî aleyhi salatu ve sellem ez direwek dî bo bikim. Şîna vê rastiyê. Thumma qultu lehum, Paşê min gote wana, Hel leqiye hâzâ me'ye min ehedin, Erê ev çenda gihiştî min, eva bi serê min hatî. Kosa ez neçûyim xezwê û min rast sohbet bo pêxemberî gotî, erê êk dî hej bilî min? Qalû ne'em, gotê belê leqiyehu me'eke raculanî qala misle ma qulte, got ev çenda gihiştî du zelamê dî. Ewan ji ew got ewa te gotî. Rastî gotin. Hema şiyan ji hevîn bes neçûne. Gotê ma qulte qala misle ma qulte ve qîle lehuma misle ma qîle leke. Got ewana wekî te got pêxemberî aleyhî salatu vesselam pêxemberî jik ka çi got te ew got wan jik. Qala qultu men huma. Ke'bê kurê Malikî got ew herdûke kî ne? Qalu Muraretu bnu Rabi'etul Amirî ve Hilalu bnu Umeyye'l Waqifiyyu. Got ev herdûk Murare û Hilalê kurê Umeyye. Fezekeru lî reculeynî salihînî qed şehîde bedren fîhîma uswe. Behsê du zelamêt salih kirin. Di mirovêt îmandarêt xalis bîn. Eve her du li şerê Bedrê hazir bîn eve uswe bîn. Femazaytu hîne zekeruhuma lî. Ez jî çûm demê behsê wan hatî kirinê. Ve neha Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem en kelamîna eyyuhe thelâthe. Dijwartir bî li ser wan e. Pêxemberî nehê kir kesê gel va her sêka baxivit. Di navbeyna wan nav wan hema davêt paşveman kirin li xezwê. Qale fectenebna nasu el vî demî xelkiş me dîr ket xelkiş me revî ew qale tegeyyeru lena xelkil me hate guhartinê xelkil me bedil bî Xelkê li me hate guhartinê heta tenekeret lî fî nefsî el erd. Heta welê hat yanî edr min nas nedikir. Heta tenekeret lî fî nefsî el erd. Yanî min nizanî eve çi edr e, ez li kî ve me. Fema hiye bil erd elletî e'rîfu. Yanî ew ne erd e ew ê ez lê, ew ê ez dizanim. Felebîthna ala zalike xemsîne leyle. Ev ê tenê man 50 şeva. Bisurmanê digel van neaxiftin û bisurmana hicreta vana kir û terka vana kir. Fe emma sahibaya festekana û tema herdûkên min Murare û Hîlal herdu çi lê hatin? Rawestan. Ve qe'eda fî buyûtihima yebkîyanî. Herdu manin malê xwe ve rîniştin û digirîn. Bes digirîn. Ev ê tejê das du zalamêt baş bîn. Pêxemberî got li gel va jî naxivin. Hicreta wan kir bisulmana û edil li ber wan teng bî. Kesê cewaba silava wan nedda. Heta pêxember aleyhî selam baştirîn mirov bî silavî vana nedikir. Gotê her du man malê Murara û Hilal ibn Umeyye her du manin mal verrînştin û girîn. Ve emma ana fekuntu eşebbel qewmî ve ecledehum. Hindêk ez bîm ez şebabtir û gençtirîn bîm ji wana ve ecledehum yanî esgarehum sinnen ez ji wana jî biçîktir bîm û cehiltir bîm. Fekuntu exrucu feeşhedu salate. Ez çûm ez li nivêjê hazir bîm û atufu fîl eswaqî ez li sîk û bazara digeram ve la yukellîmunî ehedun kes li gel min nediaxivt. Ve atiye Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem feusellime aleyhî û ez dihatim dev pêxemberî meclisa wî min silav dikirê aleyhî selam ve huve fî meclisî ba'de salatî feequlu fî nefsî hel herreke şefeteyhî bi reddî selamî em la. Got selam aleykum berê xwe dayê kesê cewaba wî nedida. Got min nefsa xwe da got erê pêxemberî aleyhî selat weselam lêvêd xwe livandin bo cewabdana silava min an nedilivandin. Thumma usalliya qariban minhu feusariquhu Paşê min nivêş nêzîkî pêxemberî dikir. Feusariquhu yanî min çi dikir? Min ez bin çava ve bi dizî ve wisa berê xwe didayê. Feusariquhu en-nazara Serîqe dizî ye. Mane bes berê xwe daneka ji dizî ve. Feusariquhu en-nazara Ji dizî ve ez ê berê xwe didimê. Feîza eqbeltu ala salatî nazara îleyye Wextê ez çûm ser nivêja xwe, min nivêj dikir, pêxemberî berê xwe dida min. Her wekî dilê pêxemberî jî dima pê ve. Ve iza iltefeltu nehwehu a'rada anni. Wextê ez nivêjê xilas bîm, min berê xwe da Pêxemberî aleyhî selatû weselam wî pişta xwe da min. Berê xwe neda min. Hetta iza tale aleyye zalike. Ev çende li ser me dirêj bî. Min cefwetil muslimîne reqatiya bisilmana li ser me, meşîtu ez çûm. Hetta tesewwertu cîdare haîtî Ebî Qettade. Heta bi ser dîwarê cîdarê bîstanê Ebî Qettadeyê ketim. Tesewwertu yanî saettu. Ez bi ser dîwarê bîstanê wî ketim. Ew kurê mamê wî bî. Xweştivîtirîn mirov bî li def wî. Huwe ibnu emmî we ehebbu nnasî îleyye fesellemtu aleyhî. Gotê min silavî wî kir. Min silavî kurê mamê xwe kir Ebî Qettadeyê. Fewallahi ma redde aleyye selam. Wellahî silava min newergirt. Cewaba min neda. Fequltu ya Eba Qettade enşuduke billah hel te'lemunî uhibbullahe ve resûlehu sallallahu aleyhi ve sellem feseket. Pirsyar jê kir, nîşan min bide, erê ez hez ji Xwedê û Pêxemberî dikim aleyhî selatu weselam. Fe'udtu fenaşedtuhu. Min dubare kir û min da sîndê. Fesekete. Fe'udtu fenaşedtuhu. Feqale Allahu ve resûluhu e'lem. Dûmahêkê got Xwedê û Pêxember çêtir zanin. Fefadat eynaye. Çavên min rondik barand. Ve tewelleytu hetta tesewwertul cidare. Cara dî ez zivirîm ve heta bi ser dîwarî ketim. Febeynema ena emşî fî sûqil Medîne. Di navbeynekê de ez ê li sîka Medînê me îza nebatiyyun min nebati Şamî. Nebatî felah e. Cotyar e. Got min dît cotyarek ji felahek, ji felahê Şamê, nebatiyun min neb nebati Şamî. Felahek ji felahê zîraetê diketiye Şamê. Min men qedime bi taamî yebî'u bil Medîne. Ew e ew ê xwarinê tînin Medîne difiroşin. Yê dibêje tu sîkê de men yedullu ala Ka'b ibn Malik. Kî dê Ka'bê kurê Malikî nîşan bidin? Fetafiqa nasu yuşirune lehu ileyye. Alemekê ji îşareta Tila xwe ning min vedikir digot ewî eve ye. Heta caenî fedefa îleyye kitabe mel kitaben min melikî Xessan. Heta ev nebatiyê hene felahê hene hat def min kitabek ji kitabê melikê Xessan bo min înabî bo min înabî ve kuntu katiben û ez ji mirovekê nivêser bîm xwendevan bîm feqeratu feîza fîhî min kitaba melikê Xessanê xwend Evê felahê Şamê bû înabî. Me dît tê de gotî emma ba'du fe innehu qed belagana enne sahibike qed cefake. Sohbet gihişt Şamê. Gotî ya gihiştî me hevalê te li gel te yê req bîne. Welem yec'aleke Allahu bidarî hewanîn wela madî'a. Xwedê Teala ji wesa nevê tu li cihekê bê îhana te û tu berze bê û tu bê bê qedr û qîmet bê. Felhaq bîna nuwasîke. Tu wana bihêle madem ew wesane li gel te, tu were bigehe me nuwasîke yanî nuşarîkuke fîma îndena minel xeyrî. Em dê te pişikdar kîn, et wê xêr û bereket û malê li def me de em dê din te. Yê de'wa wî dike tu wî bikêşit û dibêjit eve firset e û eve ji sehaba û pêxemberî tûre yanî hûl wana dikit. Fequltu hîne qera'tuha Ke'bî got demê min xwandî min got ve hâzî eyzan minel belâî. Eve belayek dî ye. Feteyemmemtu biha tenûre fesecertuha min qesta tanîrê kir. Teyemmemtu yanî qesedtu biha tenûre tanîrê fesecertuha yanî ehreqtuha min sot. Heta îza madat erbaûne minel xemsîne ve stelbethel wehyu. Heta 40 roj ji pênciya borîne û wehî ji sekinî. Istelbeth yanî teexera. Wehî ji sekinî. Piştî 40 roja Wehî ji sekinî îza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatînî. Piştî 40 roja pêxember hat aleyhi salatu vesselam. Sehkê evê tenê Melikê Xesanê firset dît evî bi kêşin nixwe. We ve kafir bî bira Melikê Xesanê, ne bisilman. Gotê tu yê li cihekê yanî nemîne li vî cihê ê qedrê te negirin. Were bi gehe me. Fe elhiq bîna yanî teal îleyna. Were mê marî din te. Bele ve îmandar bî heş Xwedê û pêxemberî kir aleyhî selam. Got eve ji belan e ji îmtîhanan e. Eve îmtîhanek dî bo me hat. Çû Rabî ev rîsale sot. Û nehêla li devxwe jî da waswas û didilî bû çênebit, biçit qesta vî melekî bikit. Êkser çû sot. Wehî sekinî, 40 roj borîn, pêxember hat aleyhî selat weselam hate defwana, gotî, Inne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem ye'muruk en te'tezile imra'eteke. Gotî yala ji dev jinka xwe ji here. Roja çilê. Çê nabû li dev jinka xwe ji bin vê i'tîzalê bike. Fequltu utalliquha em maza ef'al? Ez berdim ez çi bikim? Qala la bel i'tezela ve la teqrebenneha. Got xwe jê dîr ke ew nêzîk nebe li dev nenibe. Ve ersele ila sahibeyye bi mislî zalîk. Bo her du hevalên min ji cab firê kir, gotî hîn ji jinkê xwe dîr kevin. Fequltu li imrati elhiqî bi ehliki. Ke'bî got ez jinka xwe te here bigehe mala xwe, deybavê xwe, fekunî indehum heta yeqdî Allahu fîye. Tu li dev deybavê xwe be heta Xwedê Teala hukmî derheqê min da dikir. Ez di vê şûlê de. فجاءت امرأة هلال بن أمية رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له يا رسول الله. جنك هلال كر أمية هذا پیغمبري عليه الصلاة والسلام قلت يا رسول الله إن هلال بن أمية شيخ ضائع. قلت هلال ظلامك دان عمره يبي خدانه كسك نينه وليس له خادم فهل تكره أن أخدمه؟ کس نینه خدمتا بکت پیره. اره یا رسول الله تو ازنه ده از قدری وی خدمتا وی بکم. از نچه مالا بابی خواه. گوته نه ولكن لا يقربنك. گوته نه بس بلا نزيكي تنبت. فقالت إنه والله ما به من حركة إلى شيء. يعني يا رسول الله هنديك أبوي چه حركة و چه شيان پیچه نابد. ووالله ما زال يبكي منذ كان من أمري ما كان إلى يومي هذا. قلت والله شوي روجي برحتانو كأبد جريد. فقال لي بعض أهلي كعب كري مالكي قلت هندك أهل مروفين مقود لو استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في امرأتك فقد أذن لامرأة هلال بن أمية أن تخدمه. هندك مروفين كعبي قلت تجهر بجا پیغمبری علیه الصلاة والسلام بلا جنکاتا جل دفته بد که ازن دا بو هلال كري أمية جنكاوي جل دفته بد. فقلت لا أستأذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. أس طلب إذن أخوازم وما يدريني ماذا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استأذنته فيها وأنا رجل شاب. أنا پیغمبر چه بيجن عليه الصلاة والسلام. و از دم طلب إذن بخوازم از مروفك جحيلم شابم. هلال كري أمية ظلامك بيرة دان عمره. مان سر بی حالی گلی برا. مان سر بی چنده. پشتی چل روژا بورینه. بوده جنکت خواجه دیر بکون. و اوان شوق اوان هبی. یعنی هر دی دی تشتک ایتا خواره در حق اوان دا. کاد رب العالمین چو حکمی سر واندد. ده روش مان. ادبیجت فلبثت بذلك 10 ليال. في چند امان ده شوا فكمل لنا 50 ليلة من حين النهية عن كلامنا. ما شوی روژا نهی آخفتنه کری ما چه روز دزبار کن بی روژا پینجیه. ثم صليت صلاة الفجر صباح 50 ليلة على ظهر بيت من بيوتنا. پشتی اینگه من نویجاس پیده کرد پشتی بورینا پینجی روژا. سر پشتا يعني سربان اكش مالد من. فبينما أنا جالس على الحال التي قد ذكر الله تعالى منا. ونا بين كده أسر نشتي من سربي حالي. أبي رب العالمين جل جلاله وصلت إذا أف حكمه بسر مهاتي. أف نخوشي بسر مهاتي. قد ضاقت علي نفسي نفسهم البرم الطنق بي وضاقت علي الأرض بما رحبت وعدرج برفرهية وخوفا البرم الطنق بي. سمعت صوت صارخ أوفى على سلع يقول بأعلى صوتي. في دميدا مقول صارخ هيك بصارخ أبي دنجي بلند أوفى دنجي بسرت كد على سلعين. سلع چياك معروف المدينة مدي دنجي ايكي دنج بلند يبسر چياي سلعت كافت المدينة دنجي بلند يقول بأعلى صوته بلندترين دنجي بيجد چياك بلنده معروف المدينة يدبيجد يا كعب بن مالك أبشر. يا كعب كوري مالكي مزجيني يعني توبته هو تقبل كنه خد تعالى در حق تدا قرآن يا خواري. فخررت ساجدا وعرفت أنه قد جاء فرج. أتشم سجده بو خوده مزاني فرج هات مزجيني هات خلاص. فأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس بتوبة الله تعالى علينا حين صلى صلاة الفجر. پیغمبری گوت عالمه پشتی نویجاس پیدا کرین روژا پینجیه گوت عالمه رب العالمین توبه وانا قبیل کرو اینا خواره. فذهب الناس يبشروننا فذهب قبل صاحبي مبشرون. عالم تاد مزگینی دان ما قصد هر دو حواله مد کردن مزگینی داونا. وركض رجل الي فرسا. Û zelamekî rakire çargavê hespê xwe we se'a sa'in û bi lez qesta min kir. Min esleme qîbelî ji vê eşîrê bî hate layê min we ewfa alel cebelî bi ser ket bû çiyay fekane sewtu esra'u minel feresî dengê wî bi leztir bî ji wî hespî felemma caenî lezî semî'tu sewtehu yubeşşirunî wextê ew zaleme hatî dev min û mizgînî da min neza'tu lehu thewbî êk ser cilkê xwe ji ber xwe kirin fekesewtuhuma iyyahu bi bişaretî rabî cilkê xwe ji ber xwe kirin û kirine ber wî ev tişte tenê hebî çi nebî got ji ber mizgîniya te Wellahî ma emliku geyrahuma yewmeîdîn got wellahî ji wê rojê min ji bilî va cilka çi dî nebî. Westa'tert westa'ertu thewbeynî felabistuhuma min îstîare kirin. Îstîare yanî min bi emanet înan du cilik min kirine ber xwe wê rojê. Wentelaqtu eteemmu ez çûm min qest kir. Eteemmem yanî min qesta pêxemberî kir aleyhisselam. Yetelaqani nasu fewcen fewcen û alemeke hat pêşiya min kom kom yuhenni'uni bit-tewbetî. Pîrozbahî li min dikirin der derbareyê tewbê ve yequlu li tehnike tewbetallahi aleyke. Te pîroz bit tûba Xwedê Teala li ser te. Heta ez çûme mizgeftê min pêxember dît aleyhî selat selam û alem li dûra bî. Feqame Talhetu bin Ubeydullah yuherwilu heta safehenî. Talhê kurê Ubeydullahî herwele bi lez hat heta hatî destê min ve henne'enî û pîrozbahî li min kir wellahî ma qame reculun minel muhacirîne geyruhu. Got wellahî çi zalam ji muhacirîyan nerabîn ji bilî wî. Fekane Ke'bun la yensaha li Talhe. Ke'bî ev tişte ji bîr nedikir bo Talheyî. Qale Ke'bu fesellemtu ala Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yebruqu wecehu mine's-surûrî. Ke'bî selavî pêxemberî kir aleyhî selatû selam. Riyê pêxemberî yê birîsqetiş ji keyfa da. Got ebşir bi xeyrîn bi xeyrî yewmîn merre aleyke munzu weledetke ummuke. Gotê mizgînî li te bi xêrê bit vê rojê. Ev roja li ser te re bûriye bi xêrtirîn roje ji roja tu ji dayika xwe bî. Fequltu em min indeke em min indeke ya Resul em min indillah. Got min gotê yanî tewba min Mana ev mizgîniya ji nikteyê an ji Xwedê hate, ev emr el wekîlî got la bel min indillah. Got eva ji dev Xwedê hatî ve kana Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem îza surre istenara wechuhu. Pêxember aleyhi salatu vesselam wextê keyfa wî hatiba riyê wî geş dibî heta keenne wecehu qit'atun min qemer. Heta her wekî riyê wî parçek ji heyvê. Ve kunna ne'rifu zalike. Û ev çende me dizanî felemma celestu Beyne yedeyhi qultu ya Resûl inne min tewbetî en exli'u min malî sedaqeten ila Allahi ve ila Resûlî. Ez rîştim xwarê li ber piyê Pêxemberî aleyhî selatû selam min got ya Resûlullah e ji tewba min ew en exli' yanî ez bikime xêr û derêxim ji malê xwe sedeqe bi Xwedê Teala. Pêxemberî gotê aleyhî selatû selam imsek ba'da malîke fehuwe xeyrun leke. Do malê xwe kit xêr. Got ne hindek malê xwe bixwe pêle bo te bi xêrtir e. Min got innî umsîku sehmî ellezî bi Xeyber. Ez dê bixwe hêlim sehma xwe yanî behra xwe wel Xeyberê. Ve qultu ya Resûlallah innallahe innema encanî bîssidqî. Got min got ya Resûlallah Xwedê Teala ez xilas kirim bi sebebê rastgoyiya min. Ve inne min tewbetî ella uhaddise illa sidqen ma beqeytu. Û ji tewba min ew e ez çi ca neaxivim illa ez rastgo bim. Fewallahi ma elimtu eheden minel muslimîne eblahullahu Teala fî sidqil hedîs. Got wellahî min nedîte. Çi bisurman? Eblahu yanî en'ame aleyhî. Me çi bisurman nedîtine Xwedê Teala nî'metê li gel wan bikit, ji hindê ku ew rastgû bine di axivnê xwe de. Munzu zekertu zalike li Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem ehsene mimma eblanillahu. Piştî wê roja min rastî bo Pêxemberî gotî aleyhî selatû selam Xwedê Teala nî'meta baş û qenc li gel min kir. Wellahî ma te'emmettu kizbeten Munzu qultu zalike li Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem ila yewmî hâzâ. Got, Wellahî çi ca min emden direw nekir ji wê roja min ev çende gotî Pêxemberî aleyhî selatû weselam heta roja min evê, Innî le ercû en yehfezanî Allahu teala fîma beqiye. Û ez hîviya ji Xwedê Teala dixwazim Xwedê Teala celle celaluhu Me biparêzit bi wê çendê ewa bêt. Xwedê Teala ev ayeta Qur'anê nazil kir, Leqed taballahu alen-nebî, yanî Rebbil Alemîn tewbe da. Mena çî? Destîrî da Pêxemberî eleyhî selatû selam, he, destîrî da, tewbe deyna ser wan û muhacirî û ensara, ellezîne ittebe'û fî saetil usre. Ew li dî Pêxemberî çûnî li demê bertengaviyê, heta gihiştî innehu bihim reûfur rehîm. Paşê got, Ve ale's-selasetillezîne xullifû. Û li ser wan her sê ku ew ê paş ve mayn, texelluf kirîn ji xezwa Tebûkê, heta îza daqet aleyhimul erdu. Heta edir li ber wana teng bûye, bîma rehubet, bi firehiya xwe ve, we daqet aleyhim enfusuhum, û nefsêt wana jî li ser wana teng bîne, heta geştî ittaqullah we kûnû me'as sadiqîn. Ev ayete derheqê her sêka de hate xwarê Ke'bê kurê Malikî got, Wellahî ma en'ame Allahu aleyye min ni'metin qettun ba'de iz hedani Allahu lil Islam a'zame fî nefsî min sidqî Resûlîllahî sallallahu aleyhî ve sellem ella ekûne kezebtuhu. Gotî wellahî Xwedê Teala çi nîmet ji min nekirine, ji wê nîmetê meztir piştî ez hîdayet dayîm bo îslametiyê, meztir ji wê ku rastgoyiya min li gel Pêxemberî aleyhî selatû weselam min direw li gel nekirine, fe ehlike kema helekellezîne kezzebû. Ew ê direw kirîne û çûn hîlakê. Innallaha Teala qale lillezîne kezzebû hîne enzelel wehy şerre ma qale li ehed. Xwedê Teala Derheqê wan de got, Ev ê hatin sîn xwarin û direw kirîn. Xwedê got, Seyehlifûne billahî lekum îzâ inqelebtum îleyhim litu'ridû anhum. Ha, dê bi we sîn xwin bi Xwedê Teala. Demê hîne ji xezwa Tebûkê zivirîn. Ha dahîn li wan negirin, dahîn pişta xwe nedin wana, dê bi we sîn xwin. Xwedê Teala got, Fe'ridû anhum. Pişta xwe bidin wan, innehum ricsun, ev e pîs in. Ve me'wahum cehennem, cezaen bîmâ kânû yeksîbûn, cihê va jî cehennem e. Ji ber cizayê ew şûl û ked û kesba wan kirî, Yehlifûne lekum literdew anhum, dê hîn sîn xwin dayîn jê razî bin. Fe in terdew anhum, eger hîn jê razî bin, fe innallahe la yerda anil qewmil fasiqîn. Xwedê Teala ji mirovêt fasiq xilas nabit. Çi nema? Çend rêzek man em ê xilas kin vê hedîsê. Ke'bî got, Kunna xullifna eyyuhel thelath. Yanî hukmê me gîro bî gelî her sêka an emir ulaike ellezîne qebile minhum Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem hîne helefu lehu. Yanî tûba me gîro bî ji wan ew ê hatîn ji qestî sînd xwarin der pêxemberî aleyhi selam bey'e dayne û îstîxfar bi wana kirîn. Fe erce'a Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem emrena heta qadallahu teala fîye. Pêxemberî ji emrê me te'xîr kir heta Xwedê Teala derheqê me de îna de xwarê, Ve alel selâseti ellezîne xullifû ve leyse ellezî zekere mimma xullifna texellufuna anil gazwî. Ne behsê vê vemanê bî, behsê behsê çi bî? Ne behsê vê vemanê bî, behsê hukmê me gîrûbîna me ji xezwê bî. Ve innema huwe texlîfuhu Îyana ve îrcauhu emrena emmen xelefe lehu ve e'tezer îleyhi qebîle minhu. Hindî ke em bîn paşvemana me û gîrûbîna emrê me ji wan kesê sîn xwarîn û uzr bo înadîn ji wan e qebîl kir. Di rîwayetek dî de Pêxemberî eleyhî selat selam derket bo xezwa Tebûkê roja pêşembê ve kane yuhibbu en yuxrice yewme el-xemîs û Pêxemberî eleyhî selat selam hes dikir roja pêşembê derkevit. Di rîwayetek dî de kane la yeqdîmu min seferin illa neharen fi duha sefera netat illa rojeka spêde ba fe îza qedîme bede'e bil mescidî fe salla fîhî rek'eteynî thumme celes dayete mizgeftê darînte xwarê û da du rik'et Sinnet kir. Li vêrê gelî bira ev hedîse bi dûmahî kat bes şiddeta hicreta Pêxemberî aleyhî selatû weselam bo evan bo evan her sêka demê hicreta wan kirî û gotî jinkêt xwe dîr bikevin navbeyna wan û jinkêt wana jêk dîr kirî. Her wesa ew gotina elhiqî bi ehlîkî wextê gote here bigehe mala xwe eve ne telaq e. Elhiqî bi ehlîkî eger însan niyeta telaqê bêje jinka xwe elhiqî bi ehlîkî hingê biye telaq û her wisa şiddeta îmtîthala sehaba bo emrê pêxemberî aleyhî selatû weselam demê du dil nebîne û silavî Ke'bê kurê Malikî û evê dî nekirîn her wisa pêxember rehmet û dilovan bî bo ummetê. Her wisa gelî bira durist e însanek cara wisa behsê halê xwe bikit Evan Ke'bê kurê Malikî pîratiya xwe de û di kûrebîna xwe de behsê evê sohbetê kir demê şerê Romê hazir nebîne û berhev nebîne eve bi serê wan hat ewa bi serê wan hatî heta Rebbil Alemîn Celle Celaluhu behsê wan a û tewba wan a di Quranê de kir. Heta vêrê bila bes bit. Welhamdulillahî Rebbil Alemîn.